Hello everyone, welcome to Lukman IS. Today we are going to have the Hindu analysis of 4th February 2021. So let us see which are the important articles in today's The Hindu newspaper. Yes, some of the important articles, especially for mains examination, we are going to discuss them, and some prelims pointers we have added in the end. So let us review first all these articles. On page number 6, editorial page, first article, weighing in on the Biden presidency. So the article is giving very good insights how the new presidency, the new president-elect Joe Biden, so how the new policies of or foreign policies of US are going to be towards China, towards Russia, towards European Union, and towards India and overall Indo-Pacific region. So what is important for us is how the US India relations are going to be under the new president. So here we are going to discuss that aspect जो हमारे GS2 पेपर में इंटरनेशनल रिलेशंस जो पार्ट है सिलेबस का उस पार्ट के अंडर. नेक्स्ट, नो टू वैक्सीन नेशनलिज्म, येस टू ग्लोबल कॉपरेशन. सो सम गुड पॉइंट्स और लेट्स से आर्गुमेंट्स एनालिसिस गिवन हियर, especially with respect to the kind of vaccine nationalism and vaccine diplomacy going on throughout the world. And we know that there is one subtopic, ethics in international relations, in ethics paper GS4. तो उसमें हम देख सकते हैं कि how India is leading the world in promoting we can say the equitable vaccine distribution. At the same time, how COVAX project is a very good platform for providing, or we can say for equitable distribution of COVID-19 vaccine, especially to developing and underdeveloped countries. So here it is talking about that part. ऐसे भी आ सकता है वैक्सीन नेशनलिज्म पे या वैक्सीन जो डिप्लोमेसी है इसके बारे में, या ओवरऑल कोविड-19 के ऊपर आप ये पॉइंट लिख सकते हो. Towards sustainable growth, here the article is discussing about the decline in biodiversity and how this decline in biodiversity is associated with the COVID-19 pandemic or the new kind of zoonotic diseases that are emerging, and therefore how India is also vulnerable for such zoonotic diseases. The article is providing some very good facts how economic cost of COVID-19 has led to more and more poverty in some parts of the country as well as the world. तो ये कुछ रिपोर्ट्स के थ्रू यहाँ पे डेटा भी आपको मिलेगा. अलॉन्ग विद दैट इट इज ऑल्सो गिविंग सम वे फॉरवर्ड. ठीक है, तो न्यू काइंड ऑफ इकोनॉमिक मॉडल्स आर रिक्वायर्ड इन पोस्ट पैंडमिक पीरियड so as to include the environment protection and biodiversity conservation. And lastly, smart walls for Indian borders. तो इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड ये आर्टिकल है. बेसिकली इट इज टॉकिंग अबाउट रोल ऑफ टेक्नोलॉजी इन सिक्योरिंग आवर बॉर्डर्स. सो इट इज गिविंग द कॉन्टेक्स्ट ऑफ स्मार्ट वॉल, दैट इज द प्रपोजल फॉर US Mexico border is to be built instead of physical wall. Virtual wall creation is proposed now. Okay, so can we adopt such kind of technology, smart wall technology, for India also, or securing borders of India also? तो यहाँ पे ये चीज़ डिस्कस की गई है. And in prelims pointer we are going to discuss this topic, New START treaty extended for 5 years. This New START strategic arms reduction treaty जो है न्यूक्लियर जो वॉरहेड होता है उसको वो कम करना है, आर्सेनल, न्यूक्लियर आर्सेनल कम करने की जो ट्रीटी है यूएस और रशिया के बीच में, नाउ इट इज एक्सटेंडेड फॉर 5 years. एंड फिशिंग कैट, तो फिशिंग कैट क्या है, IUCN स्टेटस क्या है, उनका जो हैबिटेट क्या है इंडिया में, एंड थ्रेट्स क्या है, वो उसके बारे में हम प्रीलिम्स को एनवायरमेंट सेक्शन से इंफॉर्मेशन लेंगे. सो लेट अस सी वन बाय वन दीज आर्टिकल्स. फर्स्ट, weighing in on Biden presidency. So how India interests are going to be affected because of new administration, or let's say new president in US. तो इसके बारे में हम थोड़े इनपुट लेंगे, and that is relevant to our syllabus part GS2 paper international relations. So basically the article is providing insights into what will be the favorable areas and what will be the contentious issues. So favorable areas, especially the security related cooperation and defense cooperation. First thing, so yes, already we are moving towards becoming the strategic partners, especially in terms of defense cooperation. There are many such let's say defense deals and security deals have been there in bilateral relations,
At the same time, this is going to continue in future. We can expect that. Along with that, the regional security cooperation is also going to be expected in the next tenure of new president. ठीक है, तो रीजनल सिक्योरिटी स्पेशली इट इज टॉकिंग अबाउट द रीजनल सिक्योरिटी ऑफ इंडो पैसिफिक रीजन, स्पेशली इट विल बी टारगेटेड टुवर्ड्स चाइना. तो जो क्वाड और ये जो ग्रुपिंग्स बने हैं, तो जो इंडो पैसिफिक सिक्योरिटी आर्किटेक्चर जो बनने की कोशिश होगी, सो यूएस इज गोइंग टू सपोर्ट इंडिया from that perspective surely. However, there will be many such issues where the new government in USA will not support India. For example, the Kashmir issue, the so called, let's say, what you can say, travels of minorities in India or Muslim minority in India, or human rights issues especially. So the Biden is very committed to protecting human rights, and therefore surely he is going to criticize India on several issues wherein there will be human rights violation. At the same time, the treatment to NGOs. So these issues will not be, let's say, favorable for USA towards India, and therefore there will be some obstacles in cooperation between two countries over these issues. Also, it is unlikely that US is going to give the open support to India, or let's say criticize China on let's say LAC standoff issue जो चल रहा है वो. ठीक है, तो वहाँ पे वो डायरेक्ट जो है ओपन सपोर्ट नहीं देंगे, ये ज़रूर एक्सपेक्ट किया जा सकता है. Along with that, we can also expect some of the issues like how the Afghanistan peace process. ठीक है, so new president will surely is advocate of ending war in Afghanistan, and there will be some kind of agreement with Taliban, and more possibility is that Pakistan will be intermediary in such kind of, let's say, peace process in Afghanistan, and less probability of involvement of India, and therefore whatever the efforts that have been done by India in maintaining or ensuring peace and stability in Afghanistan will not be fruitful. This will be again the new issue, and along with that yes, so these are the issues we can say that, and ultimately the writer is of the view that the balance sheet, when we look at the earlier government and the new government, it could be marginally negative. So India is not going to benefit more from the new president elect in USA. ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हो. Analyze the likely impact of new presidency in US and its foreign policies on India's interest. Okay, so you can attempt this question, take input from this article. Next, no to vaccine nationalism, yes to global cooperation. Now the article is providing some very good inputs related to how India is leading the way in ensuring vaccine to developing and underdeveloped countries, while the other developed countries, especially Western countries, are moving towards or focusing on vaccine nationalism. What do you mean by vaccine nationalism? Vaccine nationalism means giving priority to its own nationals, यानी कि citizens, to provide the COVID-19 vaccine instead of the people of other countries. This will be like vaccine nationalism. So for example, many countries have let's say undertaken many such agreements with companies. ठीक है, तो वो जो प्री प्रोडक्शन एग्रीमेंट्स जो होते हैं, तो उससे हमें समझ में आता है कि दीज आर फोकसिंग मोर एंड मोर, जो वेल्दी कंट्रीज है वही खरीद सकती है ज़्यादा पैसे देके, तो वो क्या कर रहे हैं, पहले जो भी प्रोडक्शन हो रहा है वो खुद के कंट्रीज के लिए ले रहे हैं, रादर देन दे आर नॉट एट ऑल थिंकिंग अबाउट द पुअर नेशन और सच अदर कंट्रीज, डेवलपिंग कंट्रीज, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज. व्हाइल इंडिया इज डिस्प्लेइंग द एम्पैथी. हाउ? फॉर एग्जाम्पल, its exports to neighboring countries will be under grant mode, free of cost. Initial shipments to vaccines to least developed countries will be free of cost. At the same time, India has showed the commitment to global development and has consolidated its name as vaccine world's pharmacy. Sorry. Okay. So in this manner, India is leading the world
At the same time, India is also at the forefront of COVAX platform. So this COVAX platform is very good platform in ensuring equity in vaccine distribution. So this COVAX platform, which was having objective to ensure that there will be fair distribution of COVID-19, and this will be done through the pooled procurement of vaccines. ठीक है, तो सारे countries they will come together and they will pool resources and they will buy the vaccines from these companies at the subsidized rate, and they will provide, or there will be fair distribution of vaccines. Fair in a sense that those who are above 60 years of age, or those who are let's say medical professionals, they will be provided the vaccine at earliest in every country. ठीक है, तो पुअर कंट्री हो या डेवलप कंट्री हो, सबको ये फेयर मैनर में मिलना चाहिए, बिकॉज दे रिक्वायर दिस वैक्सीन फर्स्ट. ठीक है, तो दूसरी बात यहाँ पे हम ये बोल सकते हैं दैट द US decision to participate in this platform now, join the project, has now raised expectations significantly. तो हम बोल सकते हैं कि US जब इसमें पार्टिसिपेट करेगा अभी, तो इसका इम्प्लीमेंटेशन ज़्यादा फास्ट होगा, क्योंकि द रिसोर्सेस विल बी मोर अवेलेबल अंडर दिस प्रोजेक्ट एंड मोर प्रोक्योरमेंट ऑफ वैक्सीन्स विल बी डन, एंड इट विल बी ensured that these will be distributed in fair manner. ठीक है, तो ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट हम बोल सकते हैं, एंड इट विल क्रिएट न्यू पाथवेज फॉर ग्लोबल डेवलपमेंट इन फ्यूचर. ठीक है, सो this is we can understand the very good statement. In the end, the development of vaccine is a classic story of global cooperation between north and south. So either this can be asked as a essay statement or question statement also. So here you can talk about north and south, यानी कि north जो है developed countries, south जो है वो developing and underdeveloped countries. Largely these southern countries are leading in production of vaccines and development of vaccines also, and now they are selling these to northern countries, or we can say developed countries. तो ये जो वैक्सीन की बात हो रही है, तो वैक्सीन डेवलपमेंट एंड कोऑपरेशन में नॉर्थ साउथ का कोऑपरेशन जो है ये क्लासिक स्टोरी है, ऐसा बोला जाएगा. फाइन. सो यस, यू कैन अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. Vaccine nationalism shows that there is no ethics in international relations. Comment. Explain how India is leading the world in equitable vaccine delivery or vaccine distribution. ठीक है, तो GS4 में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं जरूर ये क्वेश्चन. कोविड-19 से रिलेटेड जितने भी एथिकल इश्यूज है, सो दीज एथिकल इश्यूज नीड्स टू बी डेलिब्रेटेड. ब्रेनस्टॉर्म कीजिए उसके ऊपर. जब भी आप न्यूज़ में कोई भी चीज़ आपको एनकाउंटर होती है, तो उसके रिगार्डिंग, फॉर एग्जांपल देयर इज वैक्सीन हेजिटेंसी नाउ एट प्रेजेंट, और वैक्सीन नेशनलिज्म, वैक्सीन डिप्लोमेसी, तो ये सारी चीज़ें आपको इस इश्यूज़ के ऊपर कुछ एक शॉर्ट नोट तैयार करके रखनी है. ठीक है, सो दैट कैन बी यूज्ड इन एसे पेपर एज वेल एज एथिक्स पेपर. यस, सो नेक्स्ट आर्टिकल, टुवर्ड्स सस्टेनेबल ग्रोथ. इट इज टॉकिंग अबाउट द नीड ऑफ environmentally sustainable growth, or environmentally sustainable economic growth, we can say that. So it is having the context of pandemic, COVID-19 pandemic, and how it has resulted or impacted Indian economy as well as world economy also. It is providing the economic cost of pandemic, some facts are given, and after that it is also discussing the biodiversity destruction and its link with pandemic risks. Okay, it is also giving the reference of the risk report, global risk report of World Economic Forum, wherein 5 important global risks have been highlighted, and one of them is biodiversity loss. ठीक है, and the zoonotic diseases, they may emerge as a important risk, global risk in future. तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, दिस इकोनॉमिक कॉस्ट ऑफ पैंडमिक. ग्लोबली द GDP इज एक्सपेक्टेड टू कॉन्ट्रैक्ट 2.4 to 8% in 2020. Also, World Economic Forum estimates that global cost of dealing with pandemic could be from
$8.1 trillion to $15.8 trillion. This is going to be the economic cost of dealing with pandemic. इसी साल जो है क्वेश्चन आया था आपको कि कोविड-19 को डील करने के लिए क्या क्या चैलेंजेस है और हाउ टेक्नोलॉजी कैन बी यूज फॉर दैट. सो आप एसए में या कोई भी क्वेश्चन आता है कोविड-19 से तो आप ये जरूर फैक्ट्स यूज कर सकते हो. Along with that, we can understand how the interaction of man with the wildlife habitat that has increased because of activities like deforestation or mining activities or such kind of activities are leading into, or there is interface between human habitation and wildlife habitation, and the virus pool of wildlife habitat is being exposed to human race. तो वन ऑफ द एग्जाम्पल इज दिस कोविड-19 हम बोल सकते हैं, या फिर एबोला वायरस जो है, सार्स वायरस. तो दीज आर द न्यू पैंडमिक्स और जूनोटिक डिसीजेस, दे आर हैविंग सोर्स फ्रॉम द वाइल्ड लाइफ हैबिटेट्स. तो इससे हमें समझ में आता है कि ह्यूमन एक्टिविटीज आर मेकिंग इट वर्स. सो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम्स ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2021 states that environmental risks continue to threaten global economy. What are these top 5 risks? One is extreme weather, second climate action failure, third human environment damage, fourth infectious diseases and fifth biodiversity loss. ठीक है, तो इससे हमें समझ में आता है कि biodiversity loss, infectious diseases is one of the global risk. After that we can also talk about that there is strong correlation between human density and richness of biodiversity and emergence of zoonotic pathogens of wild origin, which renders India particularly vulnerable, because we know that India has huge population and population density is increasing day by day, and somehow there will be more deforestation or wildlife habitat destruction. Because of that there is more risk associated with emergence of zoonotic pathogens. Okay, so surely for that purpose what should be the way forward here? So reducing human activities that drive loss of biodiversity. First point you need to talk about is this one. Second aspect is whatever the policymakers are designing the economic policies, they should include the green GDP aspect, or we can say that the environment cost. तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि फैक्टर बायोडाइवर्सिटी एंड इकोसिस्टम्स इनटू देयर इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग. सो इन दिस मैनर द रिसेंटली आवर गवर्नमेंट हैज कम अप विथ नेशनल मिशन ऑन बायोडाइवर्सिटी एंड ह्यूमन वेलबींग. So it has been approved by Prime Minister's Science Technology and Innovation Advisory Council, and the major objective is to restore and enhance biodiversity. You can mention this in your answer as a way forward. National Mission on Biodiversity and Human Well-being, ये आपको प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है. ठीक है, तो इसके डिटेल्स हम निकाल के रखेंगे बाद में. Fine. National Mission on Biodiversity and Human Well-being. So in this manner you can write way forward for this purpose. So GS3 पेपर में environment, sustainable development, sustainable economic development, economic growth and essay पेपर, essay में जरूर इस related topic आ सकता है. Next topic or article, smart walls for Indian borders. So the virtual surveillance system, which is also called as smart wall. So this was the proposal for India, not India, US Mexico, जो फिजिकल वॉल बिल्ड करने की बात हो रही थी. नाउ दिस इज ओवरटर्न. तो न्यू प्रेसिडेंट हैज लेट्स से डिनाइड व्हाट यू कैन से permission for that proposal, but the alternative to this physical wall is proposed here, and that is this smart wall. Smart wall, what is smart wall technology? It includes use of sensors, radars, surveillance technology. तो रडार सैटेलाइट्स होंगे, कंप्यूटर इक्विप्ड बॉर्डर कंट्रोल व्हीकल्स होंगे, कंट्रोल सेंसर्स होंगे, अंडरग्राउंड सेंसर्स होंगे. Along with that, what is useful here is thermal imaging of objects or detecting objects. So it will be, let's say, able to distinguish between animals, humans, vehicles, etc. and immediately it will provide the inputs to armed forces. ठीक है, तो उनके हाथ में कुछ डिवाइस होगा तो उसमें उनको इनपुट मिलेगा कि दिस
kind of animal or let's say human or vehicle is moving in that region, right? So this is, we can say at the same time it is cost effective, less damage to environment, fewer land seizures and speedier deployment. So it is let's say again added advantage. Instead of building the physical wall or fences, this is going to be the next thing, and therefore India should also use this kind of technology. So what can be using this technology in India, how we can use and why we need to use this? First thing we have to understand that India's borders are not uniform. There is a rigid let's say topography, mountainous topography in Himalayan region we have, then there is desert region, then there is maritime security, dense forest, so mountains and valleys, extreme climate is there, and for that purpose we can understand we cannot have the continuous fences in that region. At the same time, the human resource that is required to guard these borders is the requirement is very high, and for that purpose, for efficient border security and effective border security, what we need is use of technology. ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं कि प्रॉब्लम ऑफ टेररिस्ट है, स्मगलर्स है, क्रॉस बॉर्डर इन्फिल्ट्रेशन है. एट द सेम टाइम द एरिया इज द rugged area, we can say that it is not uniform area for that to build the physical fences or walls, and therefore at the same time our critical security establishment of the country and it will complement the already existing physical fencing walls. तो इसका मतलब ये है कि जो सिस्टम अगर ये इम्प्लीमेंट होता है इंडिया में, इट विल बी बूस्ट टू आवर बॉर्डर सिक्योरिटी. ठीक है, तो जैसे पठानकोट में जो अटैक हुआ था उससे हमें समझ में आता है कि हमारे जो क्रिटिकल सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है वो सिक्योर नहीं है अभी भी. सो फॉर एग्जांपल दिस कैन बी आल्सो यूज्ड फॉर गार्डिंग आवर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स, ठीक है, या फिर डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट जो है उनको गार्ड करने के लिए यूज कर सकते हैं. लोकलाइज मैनर में स्मॉल पायलट प्रोजेक्ट्स पहले इंप्लीमेंट किए जा सकते हैं, एंड देन एट द बॉर्डर लेवल, बॉर्डर areas it can be deployed. Fine. So yes, sure, it is going to be helpful. There can be question like, what do you understand by smart wall? Discuss its advantages in securing borders, especially in context of India. तो इस पे expected है role of technology. Directly हम देखेंगे ये role of technology in border security. This is expected question always in internal security GS3 paper. So from those who are from our foundation batch, हमने internal security में ये topic भी discuss किया हुआ है in contemporary issues. ठीक है, fine. Along with that, additional information like there is smart fencing project of the government launched in 2018. ठीक है, तो स्मार्ट फेंसिंग भी इनडायरेक्टली हम स्मार्ट वॉल को रिलेट कर पाते हैं. सो सिमिलर काइंड ऑफ यूज ऑफ टेक्नोलॉजी इज हैपनिंग अंडर दिस प्रोजेक्ट इन इंडिया. फाइन, यस. आफ्टर दैट सम प्रीलिम्स पॉइंटर्स. न्यू स्टार्ट न्यूक्लियर ट्रीटी is extended for 5 years. So US has extended this new start nuclear treaty with Russia for 5 years, next 5 years. What is this new start treaty? This is important for prelims examination now. So strategic arms reduction treaty, this is actually this was signed in 2010 and entered into force in 2011. Actually it was going to expire in February 2021. Now it is extended for 5 years. This new start treaty replaced the SORT treaty of Moscow जिसको बोला जाता है strategic offensive reduction treaty, which was expired in 2012. ठीक है, तो treaty calls for halving the number of strategic nuclear missile launchers. तो ये एक्चुअली नंबर जो है वो 1550 नंबर ऑफ न्यूक्लियर वॉरहेड्स ये कैप लगाया गया था जो उनके न्यूक्लियर वॉरहेड्स है. बट इट डज नॉट लिमिट द नंबर ऑफ ऑपरेशनली इनएक्टिव न्यूक्लियर वॉरहेड स्टॉकपाइल्ड बाय रशिया एंड यूएस.
ठीक है, तो ये क्या है, ऑपरेशनली इनएक्टिव न्यूक्लियर वॉरहेड्स के ऊपर ये कुछ नहीं लिमिट रखता है। फाइन, सो दिस वाज अबाउट स्टार्ट ट्रीटी। ये प्रीलिम्स में जरूर पूछा जा सकता है, न्यू स्टार्ट ट्रीटी। यस, तो एक आर्टिकल इट वाज टॉकिंग अबाउट कंजर्वेशन ऑफ दिस फिशिंग कैट। तो फिशिंग कैट आईयूसीएन स्टेटस हमें पता होना चाहिए, वल्नरेबल है। सो ये जो आईयूसीएन स्टेटस होता है, जो भी थ्रेटन्ड स्पेसीज होते हैं उनका रेड डेटा बुक लिस्ट होता है, वो रिलीज किया जाता है। एंड दिस रेड डेटा लिस्ट, रेड डेटा बुक जिसको बोलते हैं हम, उसमें ये थ्रेटन स्पेसीज का लिस्ट होता है, उनमें वो कैटेगराइज करते हैं। फॉर एग्जांपल वल्नरेबल और क्रिटिकली endangered, extinct in wild, so such kind of things, or we can say categorization is done, and so it helps policymakers to take measures for their protection. So what is habitat? Largely it is found in Eastern Ghats region, especially it is having some kind of habitat in estuarine or marine region, और ये फ्रेश वाटर में भी कहीं कहीं पे मिले हुए हैं। ठीक है, सो फॉर एग्जांपल सुंदरबंस इन वेस्टर्न घाट्स इन बांग्लादेश, ओडिशा चिल्का लगून में, या फिर आंध्र प्रदेश में जो मैनग्रोव्स है, कृष्णा एंड कोरिंगा मैनग्रोव्स, वहाँ पे ये हैबिटेट है। व्हाट आर थ्रेट्स? थ्रेट्स आर हैबिटेट लॉस, सैंड माइनिंग, एग्रीकल्चर इंटेंसिफिकेशन, हंटिंग। ठीक है, तो दीज आर द थ्रेट्स। इन कंबोडिया there are images of fishing cats found carved in the walls of ancient structures, and there they are known as latre या फिर टाइगर फिश, ऐसा भी बोला जाता है वहाँ पे कंबोडिया में। ठीक है, तो फिशिंग कैट आप देख सकते हो, नॉर्मल हमारा जो डोमेस्टिक कैट होता है उससे काफ़ी साइज बड़ा है, एंड कैट फैमिली से बिलोंग करता है। ठीक है, सो दिस कैन बी आस्क्ड इन प्रीलिम्स एग्जामिनेशन, आईयूसीएन स्टेटस, एंड ईस्टर्न घाट्स में ज़्यादा मिलते हैं, ये पूछा जा सकता है। फाइन, सो यस, दीज वेर इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स रिलेवेंट टू आवर एग्जामिनेशन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। एट द सेम टाइम, इफ यू वांट टू नो और फॉर मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट एडिटोरियल डिस्कशन और ईडी क्लासेस एट लुकमान IAS, wherein in-depth analysis of men's related issues and articles is done by Ansari sir and team, you can contact Lukman IAS. Thank you.